哥，开口，开口，开口。今天是我们最后一晚在大阪，明天就要回台湾了。我们最后一晚的活动是坐道顿堀的帆船。Now we return next time. We'll be back in 20 minutes. Catch you later. おきにバイバイ。ありがとうございます。皆さんもラーメン楽しんできてくださいね。Enjoy your ramen. It's worth it. おきに橋の上の皆さんも手振っていきましょう。On the bridge. Okay. おきにありがとうございます。I like it so. Okay. 行ってきます。それでは皆さん改めましてこんばんは。おきにです。本日はトンボリリバークルーズご乗船いただきまして誠にありがとうございます。Welcome aboard everyone. Thanks for choosing Somebody Back Cruise tonight. I'm going to guide you. My name is Makoto. Makoto と申します。どうぞよろしくお願いします。おきに、Thank you です。おきに、Thank you。おきに、ありがとうございます。頑張ります。OK。それでね、大阪ということなんでね、おきにまま使っていこうと思ってるんですけどね、外国からお越しのお客様にもぜひこのおきにって言葉を使っていただきたいと思っております。So I have a question. Do you guys know おきに Do you know?おきに means ありがとう Thank you in Osaka dialect. Yeah, so you guys are in Osaka now, so I really want you to say おきに instead of ありがとう. So let's say おきに together, okay? おきにしておきましょう。おきにですよ. You ready? おきに One more time. おきに Perfect. So when you buy takoyaki, when you go to Okonomiyaki restaurant, please say おきに instead of ありがとう. Thank you. 감사합니다. 谢谢. 도세. 살아마. 테리마카시. 코픈클럽. Gracias. Grazie. Merci. Dankeschön. Obrigado. Spasiba. Shukran. And more. おきに Perfect. めっちゃいい感じです。ぜひ感じてくださいね。OK。それでは皆さん、乗船上の注意事項を先に説明だけさせてください。乗船中は必ず皆さん座っておいてくださいね。立ち上がらないようにお願いいたします。あと、そして手をね、外に出す声も危険ですので、そういうのもやめておいてください。危ないです。手帳切れます。あとはですね、橋の下何回も通っていきますんでね、橋の下の手を折るときに手上げるようにしといてください。っていうのも、この橋そんなに低くないですけどね、めちゃめちゃ低い橋も通っていきますので、その時は手上げへんようにだけお願いします。あとはライフジャケット緊急時のためにご用意しております。緊急時は乗務員の指示に従ってね、行動していただくようにお願いいたします。This is life jacket. おきに、それでは OK いきますよ。皆さん、次英語。OK everyone, may I have your attention please? While on board, do not stand up. Please remain seated, okay? Don't stand up on board. And also do not put your hands outside. That's very dangerous. And as you can see, we're passing under the bridge in time. When we are under the bridge, do not raise your hand to try to touch the bridge, okay? So this bridge is not so low, but we are passing lower bridge than this. So please do not raise your hand under the bridge. Okay, we have life jackets for emergency. And in emergency, please follow cruise instructions. Alright, so let's get it started. So here is the starting point. We're making U-turn to go this way. さあ、ここでぐるっと U-turn しましてですね、こちらの方向へと皆さんをご案内していこうと思います。さて、今僕たちがいる場所がですね、日本橋という橋の下に僕たちは来ております。日本の橋と書いて日本橋ですね。東京にも同じ名前の橋あると、漢字のね、橋あると思います。東京は日本橋、大阪はね、日本橋という呼び方をしております。電化製品屋さん、メイドカフェ、あとね、カードショップ、ゲームショップ屋さんなど、そういったね、秋葉原に近い街並みがこの辺りで広がっているエリアでございます。So now we are under the Nipponbashi Bridge now. Nipponbashi area is popular area for anime. Germany anime shops in Nipponbashi. And the Nipponbashi area has big fish market. The name is Kuromon Fish Market, but I think the market is closed already. Let's try it tomorrow if you have time. さあ皆さんね、夜景がめちゃめちゃね、綺麗なのでね、ぜひ楽しんでいってください。You can see very beautiful night view from here. さあ皆さんね、どんどんね、手振っていくのを楽しんでいきましょう。You can wave your hand to others for free. おきにバイバイ。おきにありがとうございます。Have a nice day皆さん。Keep warm everyone. おきにありがとうございます。
馬車なんですね。というのも幕府の政策によりまして大阪中の芝居小屋劇場が全て道頓堀に集約されました。皆さん道頓堀に来て、歌舞伎人形浄瑠璃そういったねお芝居を楽しまれていたというわけでございます。で倒して反対側には花町広がっておりまして、こっち花町こっち芝居の町行き来しやすいようにこの宵越しもそうです。昔からねもうすでに多くの橋が架けられていたというわけなんですね。So this Dotonbori canal was built by Mr. Doton in 1650. So Dotonbori has been bustling since a long time ago. Over 400 years ago, this area was Kabuki Theater District. Many Kabuki Theater and playhouse stood side by side. So people visited to Dotonbori to watch a play. And the other side was Asian Town. 哇，你看那个唐吉诃德的，昨天会有换颜色。我现在不能用广角。もし乗られたい方いらっしゃいましたらね、夜の7時半ね、閉まっちゃいますので、ちょっと戻ったらすぐ乗ってくださいね。Okay, so this is every summer Ferris wheel of Don Quixote on your right side. If you want to try Ferris wheel, please hurry up. They will be closed at 7:30 p.m. today. Don't miss it. どんどん向かっていきますよ。次、恵比寿橋通過していくんですけども、この橋実は大阪名物お好み焼きモチーフの橋でございます。これお好み焼き食べる時のコテなんですけども、橋の手すりの欄干部分ご覧ください。橋の手すりの柱、そこの形がこのコテの形してます。めちゃめちゃいっぱいくださいあるんでね、探してみてください。Okay, the next bridge is based on the invention of okonomiyaki. Do you know what is this? This is a spatula to eat okonomiyaki. Look at the pillar of the bridge handrail. It has the shape of a spatula. Can you find them? There are many spatulas in the bridge. 没有，你看那个铲子在那个桥上面，就像铲子一样。コテコテコテ、わかりました？ Did you? Okay, 次いきます。これ This is the shape of お好み焼き。お好み焼きの形にイメージしています。お好み焼き circle。皆さんお帰りなさい。最著名的海马人。皆さんみたいな感じでね、僕たちまたここで止まりますので帰りしながら。这个太。回来的拍照，拍的回来拍照。 We'll be back here in the stop here in the minute like this yellow board. So let's go this way first. 没办法，这个太近了，还是看得到啊。麦克看我。还有，再来。第2家一人拉面。この上走ってるからでございます。So now we are on the Dotonbori Bridge now. This bridge is the widest bridge in Osaka. Because they're at Osaka Main Street, the Midōsuji Street on the bridge. So by the way, did you guys go to that Midōsuji Street tonight already? If you haven't been here yet, you must go. You can see very beautiful bridge illumination. So illumination is public on Midōsuji Street behind you. Okay? Illumination time is until 11 p.m. Don't miss it. 夜の11時までね、こういったね、イルミネーションを先ほど通過しました。道頓堀でやって道頓堀橋の上、御堂筋でやっております。ね、よかったら行ってみてください。Sorry for I don't have iPod。ごめんね。这怎么念啊？兴隆桥。行ってみてください。记得吗？はい、以上です。続きまして皆さん、僕たちは堀江というエリアへと向かっていこうと思います。堀江、大阪を代表するおしゃれエリア。ですのでね、雰囲気からと変わりまして、大阪にもあるね、おしゃれな場所があるんですよっていうのをね、見せていこうと思います。So now we're heading to Horie area. Horie is a stylish, modern, and fashion area. You can see different atmosphere from Dotonbori. Let's go to Horie. さあ今僕たちがいるのが道頓堀アートストリート通過中でございます。カラフルなね、ウォールペイントがたくさん描かれております。So now we are on Dotonbori Art Street. There are over 20 wall paintings. Every painting is related to Osaka. For example, she's eating takoyaki while riding a horse. And there are vehicles and leaders. That's good for Instagram. で、ここにインスタ映えするものもたくさんあったりしますのでね、ぜひよかったらね、お立ち寄りください。さあ、続きまして大黒橋を通過していきましょう。大黒山中電車、ここから20分ぐらい行くところにあります。そこへのね、参道だったことからこの名
皆さんもホリエントエリア到着でございます。Okay, everyone, may I have your attention, please? May I have your attention, please? The next bridge is the lowest bridge in Dotonbori. So please, do not raise your hand under the bridge, okay? No raising your hand under the bridge. After passing this bridge, we are in Holia area. Okay, I told you, no raising your hand, please. I keep looking at everyone, not to raise your hand, okay? 見てますからね。Do not raise your hand, please. You don't want to swim. Thank you. 还好，続けないでくださいよ。Perfect. No one raising your hand. Keep zero. Okay, ありがとうございます。皆さんね、ご協力ありがとうございました。やってきました。ホリエでございます。We are in Holia area. さあ、皆さんから見て、右手にあるこちらの建物、キャナルテラスホリエという建物でございまして、6種類のレストラン、バー、カフェが入っている施設なんですね。あちらには缶詰バー、イタリア料理屋さんで、橋の向こう側にはですね、日本料理屋さんなどいろんな料理楽しんでいただく楽しめる、ね、場所でもございます。手振ってお気に入りで You're waving お気に入りでございます。Okay, this is Kanaru Terrace Harie on your right side. It has 6 types of restaurant and bar. Oh, this Japanese food restaurant on the second floor is very, very good. I want you to try it if you have time and money. Expensive. ね、でもよかったら言ってください。Please try it if you are rich, okay? さあ皆さんね、楽しんでいってくださいね。こんばんは。Enjoy your dinner, enjoy your sushi. Look at me, I'm working here. Bye bye. Okay, no response. ということでね、戻っていきたいと思います。またぐるっとね、こちら側の方へと向かっていきたいと思います。まだ戻っていくわけですけども、もちろんまだまだ道頓堀が続いております。約40分このまままっすぐ行きますと到着する場所があります。USJ ユニバーサル。要推一点，现在不是用广角。你的那个眼镜要防护眼镜不拿掉。是刚刚吃了，我刚刚吃了1公斤牛肉出来的人。それでは先ほどねご案内したカナルテラスホリエの反対側の施設ですね。こちらがですね、中付けこちらがナンバーハッチ、中にはコンサートホールとラジオ局が入っています。上から見ると八角形だから名前がナンバーハッチと付けられたんですね。So this diamond-shaped building on your right side is number hatch. It has concert hall and radio station. さあそれではね、また戻っていく感じです。まただいぶ低い橋通りますので皆さん手上げるようにしておいてくださいね。Okay, everyone, it's time to say goodbye to Holia area and the lowest bridge is coming again. Do not raise your hand again. No raising your hand, please. I'm still looking at you. 生理期。もしホリエね、買い物好きな人とかよかったら一つちょっと見てきてください。いっぱいいろんな店ありますからね。If you like shopping, Holia area is a good place for shopping.So they're big fashion clothing store in Korea. それではどんどん紹介していきたいと思います。次ですね、さっきがおしゃれエリア、ホリエやったんですけども、ホリエの隣にあるこちらのエリアがナンバー8がアメリカ村でございます。失礼いたしました。アメリカ村、通称アメ村の愛称で親しまれているこのエリア、若者に人気のエリアとしても有名でございます。人気のスイーツの店、カフェ、レストラン多かったりとか、夜もですね、居酒屋さん、バー、そしておいしい飲み屋さんいっぱいありますのでね、よかったらぜひお立ち寄りください。So next to Holia area, this area is Amemura area. We call it Amemura. Amemura is popular area with young people. There's plenty of bars, cafes, nightclubs, izakaya, ramen restaurant, vintage clothing store, street fashion clothing store, and sneaker shop. So Amemura is a good place for shopping, eating something, and drinking. アメ村人気の場所ですとお伝えしましたけどもね、50年ちょっと前まではちょっと何もない場所でした。というのもですね、この辺り全部倉庫街、駐車場やったんですね。ですので足つくような場所じゃなかったんですよ。そんな場所でですね、一人の女性の方がですね、デザイナーの女性の方が1969年におしゃれなカフェを倉庫街でポツンとオープンさせました。そこがね、めちゃめちゃ流行ったそうです。そこからですね、めちゃめちゃ若者たちがその倉庫街に集まるようになりまして、アメ村に変わるきっかけになったと言われております。
看我。哇！还有看我。啊，这样，手酸了。往上，耶，跑跑了，耶，应该有拍到我们吧？应该吧。OK， 好。没有就算了，没有没关系，我拍了很多次。OK， 好了。耶。哎，1、2、3。小，还有踢到。哎呦，我背怎么好像勾住了？我后面有勾住是不是？没有啊。我怎么拔不起来？是你那个。 OK， 我们结束了道顿窟的帆船。哎，它旋转嘞，它朝右边嘞。刚才它有点过步。我超冷的。不好，哪里冷？ 不冷吗？风又还有风没有很大，因为我们在那个大都市的风很大就完蛋。建筑物的中间。那个 Captain Line 比较冷 ，Captain Line 比较冷吧，风更大。Captain Line 那个海边那个哦。OK， 我们回到了长堤河的摩天轮上船处。Michael， 我们待会直奔。 通天阁？不一定，看时间。OK， 拜拜。那个。
先走。